由，如果自由时你不要去乔木，因为我有话想对你说。如果自由时你站在栏杆离你一点，只要我们走可以不必惧怕你的不同。如果自由时近期的决定让今天比明天少一点，如果自由是关闭梦想，放弃了公开荧幕上的种种，那是应该被拒绝门外的。如果自由是能安静的睡觉，因为所有人的心音已经被陪伴都从他们心上得着了。如果自由是随心能吃到自己想要吃的东西，那心下的果皮让它掉落在报纸上，饥饿安适的地方。如果自由是不知道什么让我自由，保护我的自由，每天让我舒服。如果命运自由是等待别人将我从对象人的依赖解放出来，如果自由保护了我从你那与我相对的思想中，如果自由是对印象的我来说他跟萝卜也不会明白的他的意义，那么自由是我的童话，你的长发，那么自由是飘渺的长的，可也许他给了我机会，但也在尊重我们男人的共识，与你分享我那薄弱的自由，也许是暂时的，还是更长时间的，让你从我那让人持续的自由中解脱。Kebebasan. Jika kebebasan berarti diam kau, karena aku mau bicara. Jika kebebasan berarti kau di balik jeruji besi, agar kami tak perlu takut pada dirimu dan tindakanmu dan penolakanmu yang berbeda. Jika kebebasan berarti menentukan tegas hari esok dengan mengurangi hari-hari ini. Jika kebebasan berarti menutup pintu dan menonton bebas di layar kaca segala apa yang harus diusir jauh-jauh. Jika kebebasan berarti terus tidur nyenyak karena orang lain sengaja dicabut lidahnya. Jika kebebasan berarti makan apa dan kapan saja, tapi menjatuhkan sampahnya di koran yang membisukan kelaparan. Jika kebebasan berarti tak perlu tahu apa yang membebaskanku, yang mempertahankan kebebasanku, yang menyekapku setiap hari dalam kebebasan. Jika kebebasan berarti menunggu hingga orang lain membebaskanku dari ketakutan yang menjadi andalanku.
Jika kebebasan membalut pikiranku, jika kebebasan bertiup di sekitarku dan di dalamku, tapi kau tak bisa menangkapnya. Jika kebebasan melindungiku terhadap gagasanmu yang terlalu asing bagiku. Jika kebebasanku buat aku hari ini begitu lumrah rasanya dan kau tidak tahu artinya. Maka kebebasan adalah kartu as bagiku dan kartu mati bagimu. Maka kebebasan adalah udara dan semena-mena. Tapi mungkin aku boleh melepas sedikit dari kebebasanku yang mewah, jika kita sama-sama setuju tentunya, untuk waktu yang pendek atau lebih lama kepadamu, guna membebaskanmu dari kebebasanku yang menyesakkan dada. Halo. Ya, tak tanya sih.